Bonsoir madame, monsieur, ravi de vous retrouver pour le Flash Info de ce soir. Le Moronaba, depuis son palais royal, a manifesté son soutien ce matin à la campagne nationale des Missira à travers un don. C'est un don composé entre autres de couvertures, de nattes, de riz et de savon que le roi des Mossé a remis à la ministre de la Famille et de la Solidarité. Le lieutenant-colonel Pélagie Kaboré a salué cette action de Sa Majesté qui promeut la valorisation des pratiques traditionnelles de solidarité héritées des ancêtres. Le chef des Mossé a également fait un don à l'initiative présidentielle Faso Mebo à l'occasion de la cérémonie de ce matin au Palais Royal. L'Assemblée législative de transition a adopté ce matin en séance plénière le projet de loi portant révision de la Constitution, une nouvelle loi constitutionnelle qui donne l'accord pour une nouvelle organisation territoriale. Cette loi valide également la fusion du Conseil supérieur de la communication CSC avec la Commission de l'informatique et des libertés CIL au sein d'un organe unique de régulation. Parallèlement, l'AECLC change de dénomination pour devenir l'organe de contrôle et de lutte contre la corruption afin de gagner en efficacité. Le texte doit désormais être validé par le Conseil constitutionnel avant sa promulgation par le président du Faso. Terminons ce flash avec l'extradition de Damiba. L'ex-président burkinabé Paul-Henri Sandaogo Damiba a été extradé du Togo où il séjournait. Dans un communiqué, les autorités togolaises expliquent que c'est à la suite d'une demande formulée le 12 janvier dernier par le Burkina Faso qu'ils ont procédé au renvoi le samedi dernier de Paul-Henri Sandaogo Damiba dans son pays. Pour cette extradition, la Cour d'appel de Lomé a posé des conditions au gouvernement burkinabé de garantir à Damiba un procès équitable, de préserver son intégrité physique et de bannir l'application de la peine de mort dans les procédures judiciaires. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version mooré pour vous. D pʋʋsa Saban TV yɛtba kɩba koeesa wakat la woto tɩ d paam taaba Saban antɛn dãmbã zutu d na n tog taab kiba ninsã sẽn bɛ tõndgẽ wã pipi moonaba bão zakmã la b na n sig n wilg tɩ pãng soaba b rɩka kũun kãseng n kõ sã n yaa ne Burkina Faso ministr ning sẽn yeta sõng-sõng taaba la zak na yɩ ne ra yelle n leb n paasa Faso meba wilgame tɩ kũunã woto me sẽn kõ a ra yaa sẽn tũudi ne na-kẽnd ning tẽngã taoor dãmb sẽng tɩ boonde deme sɩɩra yaa t'a tɩ le kũun wakat sẽn na yel n tõoge n sõng ba yira wilgame tɩ d sã n gese moog zu-soabã bãoogo b rɩka kũunã sẽn yaa mui safãna la sã n yaa ne fu-pĩndsi pĩa la zẽng sẽn pa rẽnnã n sɩd na n kõ sã n yaa ne ministr ning sẽn geta sõng-sõng taaba la zak na yɩ neera yella a lieutenant colonel Pélagie Kabore tɩ bõmb me sẽn deega pẽgame n wilgi tɩ pãng sab sã n wa sidg maan wotone a yaa boole tɩ Burkina bɛmba ned fãa kẽesa meng ba yɩra ne kẽng taoor yĩnga la sẽn wa n tɩ yɩɩdame moog zu-soabã bãong sã n maan wotone a yaa bũmbu sẽn kɩt tɩ nin-buiidã sõgen taaba tar pãnga la ga taaba la zĩnd taara tõoge n yɩ nafa dell b kell n sɩd pẽga sã n yaa ne pãng soab sẽn maan bõe-ninga dell sẽn zʋgd wala bãmb pẽka zĩigẽ yaame tɩ b sẽn dɩk kũunã leb n yaa bĩisri sɩma pelse brouettese ka sõor kõn bãng sõr la b sẽn dɩk wotone n kõ sã n yaa ne Faso meeba da le tɩ tʋʋm-kãngã tɩ teera b sẽn kõ wotona sɩd yaa sõor wʋsgo tɩ b rɩk n kõ wilgdẽ tɩ yaa sẽn na yel n tõog n paas n leb kẽng sã ne ba yira me zĩig wotone tɩ d sã n tik ne Faso meeba taoor dãmb me sẽn leb n deeg kũunã bãmb me pẽgame n wilg ba tɩ pãng soab rãmb sã n wa maan wotone yaa bool n wilgd Burkina bɛmba gill tɩ sɩd yik yãag taaba yama yembr sũurã yembre n tõog n sõng tɩ d ba yira me kẽng taoore delle wilgame tɩ Faso meeb taoor dãmba a ne minisra ned fãa sẽn deeg kũunã b lagmame n dɩk pʋʋsem kẽngo n taas pãng soaba a ne poorẽ dãmbã fãa gilli d sã n yɩ pãng soab zakẽ wã d na n tĩimda député rãmbã zakẽ n wilg tɩ député rãmbã kõ sore sẽn kẽ ne tɛkr sẽn segd n zĩnd sã n yaa ne Burkina Faso tẽn-kugr b sẽn boond tɩ constitution wã pʋg wotone wilgame tɩ d sã n tik ne la loi paal sẽn kẽ sã n yaa ne constitution ra tɩ tɩ Burkina Faso tẽn-kugrã pʋgẽ wã sã n yaa ne kɩba wã sẽegr roog ninga b sẽn da boond tɩ kɩba wã gesg sẽegr yell roog ninga b sẽn boond tɩ CSC wã. N da get sã yẽnd Burkina Faso kibã n da tõoge n da bʋdg n kẽ wɩɩgã zĩigẽ wã. Wilgame tɩ b na n dɩka yẽnda masã n tɩ fão ne zĩig ninga b sẽn da boond tɩ Commission de l'informatique et de liberté wã, tʋʋm noor sẽn da kogend sã n yaa ne nin-buiida a ne internet zugu zãmba yelle la internet zug pĩnd sõma zĩigẽ wã. Wilgame tɩ bãmb sẽn na taaba ad b na n boond masã tɩ lebga tʋʋm noora a yembr wotone sẽn leb n kẽed wa tekr sẽn bɛ sã n yaa ne Burkina Faso tẽn-kugrã zĩigẽ. Ad yaa tʋʋm noor ninga sẽn da geta sã n yaa ne yɛm daabã yella. Wilgame tɩ beene wã me bãmb me paama tekre tɩ masã wã a lebga sã n yaa ne b sẽn boond tɩ organe de contrôle et de lutte contre la corruption wã, tɩ tɩ kãngã yaa sẽn na yel n tõog n kõ tʋʋm noorã taoor dãmb pãnga tɩ b tõog n zabe la n kogl Burkina Faso arzɛka la b zab ne sã n yaa ne wẽgda yelle. Wilgame tɩ sã n yaa ne député rãmbã sẽn kõ noor wotone wã, ad yaa tẽn-kug gũud kãsenga sẽn boond tɩ Conseil constitutionnel la bãmb na wa kõ sore tɩ tẽngã taoor dãmb yaa n tõoge n dɩk koeesa n gʋlse tɩ nin-bʋɩɩda fãa kɛp bãnge. Yibeene wã na wilg yãmb masã tɩ Burkina Faso na-koodra Paul Henri Sandaogo Damiba yaame tɩ Togo rãmb tall b lame n wa kɩs Burkina Faso tẽngã taoor dãmba. Del me yaa sẽn tũud moon koɛɛga la wilgame tɩ yaa Togo sari wa zaka zak n dãmba n maan moon koɛɛga wotone wilgdẽ tɩ janvier kiuurã sẽn 13 sẽn loog Burkina Faso tẽngã taoor dãmba sẽn wa tɩ yɩɩda sari wa noora, sari wa tʋʋm noora b ra zẽka kosgo n wilgdẽ tɩ bãmb dat n kosame tɩ b kõ bãmb sã n yaa ne Burkina Faso na-koodra Paul Henri Sandaogo Damiba. Wilgame tɩ yaa sẽn tũudi a ne Burkina Faso rãmbã kosga la b sẽn dɩk n kõ la bõe ning sẽn be yaa me tɩ wilgame tɩ sã n tɩ koa sɛba Burkina Faso rãmb sẽn tɩk n kos wotone wã, yaa me tɩ président kʋrla Damiba b gõdga ligd n sui b leb n yɩ sabab tɩ zũnglug na n kẽ tẽnga la zẽng sẽn pa rẽnda tɩ d buud toor-toor la b lagm n dĩnig sã n yaa ne moon koɛɛgã pʋgẽ n yaoola na n dɩka président kʋrla Damiba n kõ Burkina Faso taoor dãmba. La b sẽn kõ wã b talla kosgo Togo rãmb kosame tɩ b ra rɩk balg n kõ b sẽn boond tɩ peine de mort n taas na kʋrla Damiba ye delle neda b siga sã n yaa Burkina Faso tẽngã taoor dãmb nugẽ. Sɛba n tɩ get bar pʋʋs la bar kʋsgo kibã sẽn da be nug wakat kãnga la wotone tɩ na n dɩk n taas yãmb bad na n kõ tab zabre kibã bɛda wakat.